Taubah, lima ayat terakhir Quran surat Taubah, baca okko wae rinungnge, warungngi nappa mupinunga sesana mupitikangi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran surat Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya banna bacangi cicang, ya ko de tapalai, talabani Quran ya tabaca, nappa pura tawarrungi okko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu aja na anu sigetta-getta siba setang, mana kaja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu, ciddina jing na 10 to de nulle kalai. Maka ada sisa bujina de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya, jangan terganggu.